Bienvenue dans ce guide technique sur le MSI MS17K7. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème fréquent que rencontrent les utilisateurs de MSI MS17K7, un bruit d'avion. Ce bruit est souvent causé par un ventilateur en surchauffe ou un dépoussiérage nécessaire. Si ce problème n'est pas résolu rapidement, il peut entraîner une surchauffe de l'appareil, réduisant ainsi sa durée de vie et ses performances. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, de pâte thermique, et d'un chiffon doux pour nettoyer. Tout d'abord, pour ouvrir votre MSI MS17K7 en toute sécurité, commencez par éteindre l'appareil et débrancher tous les câbles. Placez-le sur une surface plane et propre. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées au dos de l'ordinateur. Une fois les vis retirées, insérez délicatement le tournevis plat dans l'espace entre le châssis et le couvercle pour faire levier et ouvrir le boîtier. Maintenant que nous avons accès à l'intérieur, localisez le ventilateur, qui est généralement situé près du processeur. Vérifiez s'il est obstrué par la poussière ou si les pales sont endommagées. Pour extraire le ventilateur, déconnectez délicatement le câble qui le relie à la carte mère. Faites attention à ne pas endommager les connecteurs. Ensuite, retirez les vis qui maintiennent le ventilateur en place avec votre tournevis cruciforme. Une fois le ventilateur retiré, remplacez-le par un nouveau modèle compatible. Réinstallez le ventilateur en vissant les vis et en reconnectant le câble à la carte mère. Assurez-vous que tout est bien en place avant de refermer l'ordinateur. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos, nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Après avoir tout remonté, vérifiez que le couvercle est bien en place et revissez-le. Allumez votre MSI MS17K7 pour vous assurer que le bruit a disparu et que tout fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre ordinateur et à vérifier la circulation de l'air, surtout si vous l'utilisez dans des environnements poussiéreux. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.